Pamiarsa, krama malih kapikelingin mangda setata yatna ring kawéntenan kluster COVID-19 ritatkala nglaksanayang upacara agama. Bendesa adat kaaptiang ngamargiang panureksan miwah nguratiang krama sajeroning ngamargiang protokol kesehatan ritatkala nglaksanayang upacara agama. Nganutin panyeleh saking makudang-kudang kasus anyar, kauningin wénten transmisi lokal rikala kamargiangnyané upacara agama, kantos wénten krama sané padem sangkaning positif COVID-19. Antuk punika, GTPPC 19 Kota Denpasar mapangapti majeng krama, mangda setata yatna ring klaster upacara agama. Satios punika, bendesa adat ring Denpasar kauduhang mangda nguratiang pamargin protokol kesehatan, mangda mamargi becik rikala krama nglaksanayang upacara agama, inggian ring galah pamargin upacara miwah wilangan krama sané nyarengin pamargin upacara. Samian punika prasida kamargiang ring pamargin upacara agama sané sampun karencanayang. Apa, selama lama kegiatan juga agak dibatasi, yang biasanya bisa 3 hari, dilaksanakan cukup sehari. Kemudian orang yang terlibat, yang biasanya menghadirkan seluruh umat atau pengempon ini hanya pemangku dan beberapa panitianya saja. Kepada bendesa adat yang ada di Kota Denpasar untuk bisa memantau dan mengawasi terhadap kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh masyarakat di wilayahnya. Jadi, Bapak Wali Kota dengan tegas juga meminta agar ini betul-betul ketika ada masyarakat yang melaksanakan suatu kegiatan, baik upacara pernikahan, kemudian upacara keagamaan lainnya, termasuk ngaben juga ini, ya, ini agar betul-betul menjadi perhatian dari gugus tugas di desa tersebut. Sakadi sané kauningin, naen wénten panincapan kasus terkonfirmasi COVID-19 ring Bali, rumasuk Denpasar. Pangupaya nepasin panglalah COVID-19 sayan katincapang pinaka usaha nes panglimbakan kasus positif COVID-19. Ring tanggal 20 September 2020 ring Bali terkonfirmasi positif COVID-19, akéhnyané 7.749 diri, sané kénak 6.378 diri, sané padem wénten 216 diri, miwah kasus aktif sajeroning perawatan akéhnyané 195 diri. Rai Swantara, Bali TV.